Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu beci zoruliya hodin hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Añí onorar muúntu aijja ze hotágin hoiyúm, onoráttu e hotágin añí fúni baade añáttu areggúa báiyoré fúnaiyóre yiánor hakikotoré zanai diya foribó. Ar onoráttun añí hotá hoiyí de inot zodi gollot óile hámaka onoráttun añáre hoiya foribó. Zodi sóiyi zodi óiye de zodi óile onorá ekkána gorí dua goríba. Hotá inot. Tóile añí hotágin onoráre cúruttu akéri foijjonto fúniba. Añí cúruttu akéri foijjonto hotágin cúru gorí. Añára Rohingya koume 2012 óite zulúm háiye de, Rohingya koume zulúm honikiyóre goijjé de en no táibo. Ze honó decót giyí, ze honó decót así, ar nizor decót, nizor decór mazé fiça háiye de asé de, añára Rohingya koume, añára honikiyóre uzu, Mog adde Bormar uzu firi no sai. Añáráre zodi uggúa Mogor fuaye galali goilleyó, añára uça firiyóre endilla fotibad no gorí. Ítara loiyóre mukamukkiya no ói. Añára uggúa endilla koum, endilla koum de deikké de tolla. Añára en gorí táikki de deikké de tolla. E Bormaye Mogore sas diye, suzuk diye. Mog loi mili añáráre ek kumottó zulúm goitté goitté añáráttu obodacó fán gorí gorí añáráre zulúm gorí decóttu neelai di félaiye. Decóttu eke eke hoyek bar gorí neelai diye. 35, 36 bosór boiyos óiye de Bangladecór muhajir kemot endilla manúic ókkol aijjó foijjonto asé. Fua boiyos bura ói ói de nizor decót zai no fare de endilla beci asé. Tóile asé, añára en gorí zulúm háiyi, zulúm hé baade yó añáráre hótom gorí zehón Bormar hókumote miliyóre, Mogole miliyóre jenosaid gorí añáráre zehón decóttu olfo kessú zehón neelai di félaiye, neeli giyé goi, Bangladece añáráre sára diye, senabahini ókkole ar fulic focacone, hókumote, beggúne, mane oinno decór hotá loi ók, insaniyot hísabe ók, añáráre sára diye, sára diyóre baade añáráre ehón abar noiya gorí jenosaid abar cúru gorí goríbolla sát diye de Bangladec fura añáráre loiyóre sát diye Mog loiyóre. Ontu Mogore Bormaye ape goijje, Bangladece sóro saman di, hána di, racon di, engorí modot goijje. Mog bagire, Mog bagire Bangladecor tún sompurno zinis aní fare de surot goríyore, engorí zai fare de endilla surot gorí, añáráre Rohingya koumore jenosaid gora bade abbar aró bar gora baiye de Bangladece sát diye. Tóile sát di baade, sát di baade añárattún zehón, añára Rohingya koum zehón furai no fare, din bodin Rohingya koum gura fuain uddúa hotábattára loi thore ói giyói. Ar ze Rohingyaye gulail dóri no fare de, gulail, endilla maincé AK-47, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol muúntu loi loiyóre Rohingya koum din bodin zehón powerful zehón ói giyé goi, Daktor Inissare Bormar hókumotottú dhoóñr dhoóñr asé de ine, dec bidecor mazé dhoóñr dhoóñr giya ókkol loiyóre, Super power endilla dec loiyóre hotábattára hoói fare de, endilla maincór loi hotábattára hoói. Mog bagittún hodún endilla zaiyóre hoói. Inissare miliyan miliyan thiañ diyóre añárar Háfes Ataullare gereftar gorá óiye. Musolman bóli tháariyóre biccác goríyore dabai goittó giyé de, honnúa? Arakan Rohingya Salvation Armyr commander chief, leader Rohingyar, Rohingyar leader ziba, íba Bangladecór mazé dabai goittó giyé de, biccác goríyore, biccác yián ek kumotot inissaye thiañ hái, thiañ loi besa zaiyóre, íbare dóri golai raikké. Aij foijjonto, 1 bosór no, 2 bosór no, aij foijjonto golai raikké. Kiyá? Añára Rohingya koumore hótom gorí no farer de tolla. Añára Rohingya koum din bodin zeto ducmoni goríbo gorouk, Rohingya koum zehón din bodin zehón salak sotur, powerful, endilla zehón ói zargói, sók lal ói giyói, lal ói zaigói. Ehón bortomane añárar Cóhid Ziaur Rahmanor fua president boni giyé goi. Íba aññí baade dua. Íba aññí baade dua. Íba aijjó kessú gorí no fare. Kiyá íba aijjó deri no, ki decór zonogonor gín fúnibo, ki añárar gín fúnibo, naki baár decór ki, baár decór hodin muckilat ókkol asé de, iínore sólibo. Eçé Bangladecór ekonomi ziín accíl, iín to beggún Hasina biye sur gorí loi giyé goi. Beggún Bárotor mazé loi giyé goi. Toi ibá ziru ziru loiyóre decór mazé hókumot kayem ói giyé. Zonogonoye ibáre biccác gorí, ibáre hókumotor mazé uggúa morotfua tíya goráiye hoi, morotfua uggúa tíya goráiye. Ehón íbaye yó Rohingya koumolla kessú gorí no farer. Rohingya koumor zibá lidar, añára bát magoni magir. Añára Tarek sáfottún bát mage fán gorí aró magir, hórat mage fán gorí magir. Aijjó íbaye iín eló dó gorí no fare, iín añárare iín eçe yó zaite yó no der. No za. Ar íba zodi fúinto, añárar endilla request iín, añárar iín zodi sinto, zanito bóli, hámaka honókkan ne honókkan añáralla rai mocuwara dito. Añára no faijjum, añára faijjum, yián ekkán dito. Ehón só, ehón Mogor loi zehón, Moge zehón Bormar loi biyadobi gorí félaiye, Rohingya koumore zehón fúrai no fare, Bormaye tarár uore hámela gorí di félar. Foila ítara aññí mottor larái no gorí, zar zar zagat tare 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 di félaiye. Ek kuttole di beggún. Aikka fotta honna rakíyore. Gañthi ókkol, dhoóñr dhoóñr nemere ókkol gosái di di beggún dáiye goi. Fundu fuaindór na. Hotá buzí faijjó né? Zehón assára gorí félaiye, goru suda Bormar hókumote, goru sudaye. Íte ar bar éçe théng dite, gom gorí ekkána muckilát no óibo. Gom gorí muckilát ói giyói. Íte ek kuttole dode mari mari fici fici aiye. Éçe ódode Mogor bútore zala fura hádde. Endilla Moge location diyóre eskaire mara baiye Coktoror mazé. Toi Tumainga éçe duk faiye. Duk faiye de yíanot direct ódode añáráre loiyóre ziíne niki ducmoni gorér, Bangladecór kessú focacon, gúc kadi iín, ar Bangladecór kessú endilla dalal ókkol, thiañ loiyóre mori zargói de iín, endilla hodún insán, insán mili ítare direct Bangladecór mazé loi zai dabai gorér. Aij foijjonto hókumote talac gorér né no gorér, añára hoi no fari. Hókumote talac goríyore ítare Tumaingare eéngorí Rohingya koumore zulum goijjé de. Hondilla gorí zulum goijjé, fura duniyaiye deikké. Mogor Bangladecór gune deikké fán goríyore, no deikké fán goríyore roiyé. Zodi deikké fán goríyore zodi tákito, añára Ruáingga koumor lidaroré eéng gorí rakí faijjé dóriyoré, dhaktor Inise itiya hái. E Thuman Aingga dabai goittó giyé dé, ítare honó decór mazé dabai goittó zai no fare dé íte. Íte zaiyóre, íte eçe dabai gorí farer, ítare dóri no farer, ítare no dórer. Yiánor mani gán añára Bangladecór zonogonottún, ar Bangladecór hókkani robbani alem ókkolottún, hókkani robbani focácon ókkolottún añára yiánor ekkán faisala sai. Ki añára ki musolmanor mazé no tákitam? Náki añára Mog Dhumor Kiristanor zatot zaitam boi? Añárar íbare eri diba dé? Náki Thuman Ainggare dóriyoré ódode ain adalotor mazé añárar lidaroré zendilla niki giya goijjó. Añárar lidar de honó kiriminal no. Añárar lidar de honó terrorist no. E Mog bagi, honó decsára koum, kiyára besi há de endilla koum, musolmanor gulami goré de endilla koum. Íbaye decsára koume bagi boniyóre, sontaras boni, eén goríyore musolmanoré eén goríyore nirjaton ottasar gorédde. Yiánor mazé onora ki kúci dé náki ferecani? Onorattún añára Ruáingga koumor dilor mazé ziyán niki ocánti asé, ocánti yiánoré onorattú óile cánti diya foribó, noóile yiánor honókkan añára na bóle tuáñrar íbare eri no diyum, añára Mogoré sáñt diyum, endilla hoói di fariba. Ocubida nái. Onora Mogoré sáñt dódde, ín añára hoi fari. Onora zendilla goríba goró, Ruáingga koumoré hótom gorí no faribá. Onora Háfez Ataullah sáboré éçe raikkó deri Bangladecót. Mogor Ruáingga koumor íbaye banaiyé dé iín, íbattún aré dhoóñr dhoóñr kabel ókkol. 300 zonolla 500 zon ailé honó fatta no dé. Ekzonolla 100 ailé honó fatta no dé. Mog, onorattú yián kéyal raká foribó. Ar Ruáingga koumoré fúraiyóre, hótom goríyoré, Ruáingga koumor fathi hótom goríyoré, onora ki cánti faiba? Cánti no faiba. Arkanor hódmonti hoddúr asé dé iín Moge hoi fare. Añí onoráre iín kissá hoóidde no, onora buzíbolla kucíc goittá. Arkanor hódmonti hoddúr asé dé yián Moge hoi fare. Mog adde Bormaye hoi fare. Mogor onorár ekule zaiyóre gana gaádde, guli fúçadde, íin onorá kiyólla fúçadde yián onorá hoi no faro. Thiañ háiye mottor, beçi fuain fali faille mottor thiañ háiyore onorá íin un fora gelo. Kiyá hakikot no zano? Hakikot de honó no zano? Ar Bangladecór maa boinainde zulum háiyore dec yiánoré azad goijjé dé, íin de honó manot nái. Endilla manúic de honó aijjó foijjonto, aijjó honó focáconor mazé nái, ek házar táile táibo dé. Mane, to ya uiththé dé íinottú de honó gaa duk no foré, gaa mogor tulkiyó no baze. Tuáñrar egana ucíttu honó ekzon húddo zulum no há, Bangladec sádin óibar somot de. Tuáñrattú de honó gairat no táibo. To yiánolla Moge zendilla niki Bormar loi beimani goijjé, endilla Bangladecór pablik loi, Bangladecór hókumot loi beimani goríbo. Mogor eéngorí hoóidde Allar kosóm hái, añára Ruáingga koumoré zodi Mogoré zendilla sáat diyó, endilla zodi añára Ruáingga koumoré zodi sáat dita, uggúa genocide háiya koumoré zodi sáat dita, onorá ziyán niki ehón Mog, Dume, Bormaye zane, íin añára Ruáingga koumor dilor mazé íin ek zora boroddo nái. Kiyólla hoó faro na? Añára Ruáingga koumottú ekkán insaniyot asé dé tolla. Onorár decór mazé rottani óilo, onorár decór mazé foicá wala bonile bonók, tarforó añára Ruáingga koumoré ekkán sára diyó dé, añára Ruáingga koumoré siyólor gerá fargarai fargaraiyóre, añára Ruáingga koumoré tuáñra están diyó dé. armi ókkole, focacon ókkole kulot loilóre añárar murubbi ókkolore e kule zaga diyé dé, yíanottú añára Ruáingga koumottún fura Arkan zodi oddók zodi Bangladecóre diyóre baade uddúa añára Ruáingga koume gunúzi no faijjum insaniyot hísabe. Etolla añára Ruáingga koumore zodi, onora zodi Mogore zendilla niki sáat dór, endilla zodi añára Ruáingga koumore sáat dita buli, onora yián ehón cúnar Bangladec asé dé. Ehón cúnar Bangladec asé dé. Hírar Bangladec óibo. Hírar Bangladec óibo. Onorar dhákottú arekkán musolmanor hókumot kayem óile. Onorar dhákottú arekkán musolman dec óile. Kiyólla? Báiyolla báiye thane dé. Báiyolla bóine thane dé. Bafolla fuaye thane dé. Fualla bafe thane dé. Ar oinno zone no thane. Onora só, Israil loiyóre, Folostin loiyóre, hondilla gorí Folostinore zulum goijjé. Folostinottú Hamas neeliyóre, boddac goitté, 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 zulum háite háite, Hamas toiyari loiyóre, Hamas neeliyóre, ek kumottá duniyai tholthola baiye né? Tholtholar. Tholtholai. Ítara Folostinottún Hamase eddur cókticali pawar loiyóre neeli faijjé dé, etolla fura duniyaittú Folostinore sáat diyé, Irane abas diyé, Iranor fúañti aró sáat diyé, ek kumottot musolmanor dec boni giyói né, boni zargói. Toi yíaiyó Ruáingga koum honó eddur bekuf noóibo. Allaye zodi sailé, e no zane dé, fori no zane dé, lekí no zane dé, endilla maincóre, endilla uggúa koumore, endilla goríyore gulaf ful banai fare, fura duniyair muúntu. Onora sai táko, Allar uore borosa gorí, Allar uore tuwajjo goríyore, onora sai táko, Ruáingga koum ekkale endilla powerful boniyore onorar muúntu aibó. Honó mikká no táibo. Acá gorí de beggúne buzí faijjó, honó ekkán biyadobi cíyadobi óile onora maf gorí diyó, ar golot solot óile onorattú añí maf sai, onora añáre dahái diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai diyanolla beca beci cukuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saito mone óile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí diba.